vas a ver que tiene la proa vertical. Eso se ha probado que es la mejor manera de entrar y salir a las olas. Es más eficiente, crea menos cantazos y menos espuma. Ok. Así que uno ve también los buques de queja nuevos que están saliendo, todos vertical. Así que estamos en lo moderno, estamos, o sea, en lo mejor de la tecnología aquí marina. Todas tienen cabina, con su toilet, la escalera. Ah, no, esto está súper brutal.